Kayaknya pasar keyboard 400 ribuan bakal rusak sama keyboard yang satu ini. Setelah laris di mechanical keyboard murah 200-300 ribuan di Titan 3, Titan Elite, dan Titan 5, sekarang Gamen ngeluarin lagi Gamen Titan 6 yang suaranya seenak ini cuy. Bisa seenak ini karena udah pakai gasket mount dengan Otemu linear silver switch. Walaupun masih hot swap 3 pin, ya minimal udah nggak perlu mikirin ganti switch karena udah enak, smooth, terdengar toki buat langsung dipakai. Keycapnya Saintroke OEM profile dengan backlight rainbow, tapi bisa kalian atur juga ya, matiin aja kalau kalian nggak suka. Kickstandnya ada 2 level buat menyesuaikan typing angel kalian. Cadangan keycapnya bisa kalian ganti kalau kalian mau full satu warna kayak gini. Keyboardnya full size, harganya murah dengan layout 99%. Tapi size-nya ini masih kelihatan compact cuy, buat ukuran keyboard full size. Cocok banget lah buat harian, gaming, kerjaan, soalnya lengkap, dia udah ada tombol F1 sampai F12, sama numpadnya juga. Kesimpulannya ini keyboard murah yang udah tinggal pakai, nggak perlu diapa-apain lagi. Tapi ya sebelum dipakai kalian harus beli dulu. Produk link ada di deskripsi gua ya.